Meriah ukurta erkiteken sada minggu dekahna enggo iarak-arak Tuhan kegeluhenta. E maka, mari dage radu ras ka kita dage muji Tuhan, radu ras kita bengket ku bas ibadahta. Mari radu ras kita tedis. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli. I bas gelar Yesus Kristus si erkuasa mpepalem kula ras tendi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna njagai kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Invokasionta kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Kejadin 1 ayatna pe-29-ken. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta 421, ayatna si pemena ras si peduaken. Sipujilah Dibata, pebelinkenlah gelarNa, kataken bujur bas kerina paksa. Senang tah susah, kataken bujur. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit metahan i lebe-lebeNa. Lebela Dibata i bas kegeluhenta, gurulah bana begi kataNa. Kai pe si sura enggo lebe tenna. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit metahan i lebe-lebeNa. Perpulungen enggo banci kam kerinana kundul. Mari sidengkehken persembahen lagu puji-pujin man Tuhan i bas PJJ Sektor Baranang Siang nari. Mari sura puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O dage Dibata. Rendelah, ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampak kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Bujur ninta man Tuhan i bas puji-pujin si enggo ras-ras kita ndengkehkenca, gelar Tuhan saja si termulia. Seh me paksana kita ku bas ogen si pemena i bas wari Minggu enda, Epesus 5 ayat 1 seh si pelimaken. Epesus 5 ayat 1 seh si pelimaken nina Kata Dibata bagenda. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, usihlah Ia. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo ngkelengi kita dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim si ngena ate Dibata. Erkiteken kam anak-anak Dibata, la patut terjadi i tengah-tengahndu erlua-lua, erlagu la mehuli, ntah pe merangap, ibelasken pe ola. Bage pe la patut ibelaskenndu cakap caram, cakap si lang-lang, ntah pe cakap si kemali, tapi pujilah Dibata. Perlu itehndu maka kalak si erlua-lua, kalak si erlagu la mehuli, ntah pe kalak merangap, merangap bali kap ras nembah man berhala, la dat bagin i bas kinirajan Kristus ras Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Seh paksana kita ndengkehken Kata Dibata i bas wari Minggu enda, ope denga si e mari radu ras dage kita ertoto. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenndu, o Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga. Tuhu kal igejapken kami keleng atendu si enggo ngarak-ngarak ras memeliharaken kami, o Bapa. Em sebabna maka kami pe kerinana reh ngataken bujur nembah mungkuk ku adep-adepenndu. E maka, o Bapa, i bas rumah kami sekalak-sekalak nari, radu ras kami pe lako muji-muji Kam. E maka mari dage Bapa, KesahNdu si Badia dage hadir i tengah-tengah perjumpan kami, i bas kami lako ngorati kerna KataNdu si kentisik nari. Terlebih man kami kemahenNdu, Kam dage si mbereken pengangkan pengertin, gelah alu bage ngasup ka kami nuriken kerna KataNdu. Bage pe kerina anak-anakNdu Bapa, Kam si ngkuasai pusuh ukurna, gelah alu bage radu ras kami erlajar kumpak KataNdu, segelah KataNdu e jadi gelemen ras cikepen man kami. Terlebih i bas wari Minggu si badia enda ka pe, o Bapa, radu ras ka pe kami kari lako banci naksiken, e me piga-piga orang tua naruhken anak-anakna guna ngaloken tanda peridin. Bage pe anak-anakNdu si nguda ngakuken kinitekenna, ras pe lit ka si aloken i bas gereja si deban nari. Kerina enda KataNdu me jadi palasna i bas perjumpan kami enda. Enda me dage toto sembah kami, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Kitap Bilangen 11, ayatna 31 seh ku bas 35. Nina Kata Dibata bagenda, "Jenari ibahan Tuhan me angin rembus. Ibaba angin e leto i lawit nari, ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Cinep ia kerina i bas ingan erkemah e, ras i sekelewetna seh piga-piga kilometer ku tep-tep penjuru. E maka i bas gedang-gedang wari, gedang-gedang berngi, terus ku bas wari si pepagina, kalak Israel kuskas nangkap leto. La lit sekalak pe si pepulungsa kurang 1.000 kilo. Iarapkenna i sekelewet ingan erkemah e guna engkerahkenca. Tupung melala denga daging si man panganenna, merawa Tuhan man bangsa e, janah ipeturahNa penakit engkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap, sabap i bas ingan e ikuburkenna kalak si rangap man daging. I bas ingan e nari bangsa e mesir ku Haserot, janah i je ibahanna inganna erkemah." Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda e me kap Minggu Kesehaten. Uga gerejanta ngidah pentingna kal erti kesehaten. Bandingken pe adi i bas gereja Advent ntah pe Adventist, uga kalak enda enggo lebih maju gerejana lako menjemaatken tentang pentingna kesehaten. E me alah istilah lit i bas gereja kalak enda e me kap New Start. Ya. E me lit kepanjangenna mulai dari N sampai T. E me kap dari nutrisi sampai kepada T yang terakhir, e me kap trust, kepercayaan. Mereka punya 10 hukum kesehatan dan kepercayaan tadi atau percaya kepada Tuhan, relasi hubungan dengan Tuhan, itu merupakan hal yang sangat penting sekali. Karena iman kita kuat itu berdampak bagi kesehatan atau juga bagi tubuh kita. Tetapi apa yang kita lihat, fakta bahwa persentase daripada orang yang ke gereja, kalak si pulung, enda sidah rendah denga kal i tengah-tengah gerejanta. E maka ula ateta mamang, wajar saja, e me kalak Karo tinggi kal penakitna. Ola ateta mamang, maka lit pe kuan-kuan ngatakenca, PJJ la kita jumpa, gereja la kita jumpa, tapi i Penang kita jumpa. Erkai, erkiteken e me ertambar, erkite-kiteken lit pinakit. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, enda me bas minggu enda isingetken man banta uga pentingna kal kerna erti kesehaten, seh maka lit pe istilah ngatakenca, "Health is not everything, but without health is everything nothing." Si ngatakenca bahwa betapa berharganya kesehatan e. Ya, kai pe lit adi la kita sehat, la kita mejuah-juah, labo banci sinikmati. E maka perlu kal, baik sehat secara fisik, baik e me tubuh, baik e jiwa, kerohanianta, ntah pe spiritualitasta. E maka i bas minggu enda kam pe, ya, sekaligus kita juga akan menyaksikan anak-anak kita yang akan menjadi jemaat dewasa, yang telah belajar katekisasi, mendalami iman Kristen, secara khusus pengajaran GBKP. Mereka akan mengikrarkan imannya di hadapan atau di tengah-tengah gereja kita. Dan ini menjadi kenangan yang tersendiri, sebab mereka belajar di tengah-tengah masa pandemi. Dan mereka belajar lebih banyak melalui Zoom, dan semuanya lulus. Akan tetapi, saudara-saudara, ini merupakan langkah awal. Ya. Sebab untuk mengikrarkan iman percaya itu di ibadah itu gampang. Tetapi nanti akan diuji bagaimana sebenarnya iman kalian di tengah-tengah tantangan yang ada di tengah-tengah dunia. Karena bisa saja seperti Petrus yang mengatakan bahwa saya percaya kepada Tuhan, tetapi ketika ada tantangan, dia menyangkal Yesus dengan mengatakan, "Aku tidak kenal Dia." Ini adalah tantangan. Jadi tidak cukup dengan di ibadah ini saja. Nanti kalian akan menunjukkan kepada dunia ini apa yang sudah selama ini kalian pelajari. Dan kita juga akan menyaksikan di hari Minggu ini orang tua yang akan menyerahkan anak-anaknya untuk menerima baptisan kudus sebagai simbol persekutuan dengan Tuhan, penerimaan berkat dan anugerah keselamatan, menjadikan anak-anaknya menjadi orang yang percaya, menjadi milik Tuhan Yesus. Dan ini juga menjadi catatan sejarah bagi kita, terutama bagi keluarga, terlebih orang tua, bagaimana baptisan mengikuti protokol kesehatan. Biasana meriah nge akap bulangna, banci e me iangkipna, tapi rikutken situasi enda mungkin la bagi biasa erkiteken pandemi enda. Terlebih i bas masa-masa si genduari enda. Tapi endam situasi si terjadi. Mudah-mudahan situasi enda la ka erbahanca makana anak-anakta enda ka pe kerinana banci saja ka gelarna pe, e me kap, ya, rikutken situasi i bas paksa si genduari. Sebab kadang-kadang nama enda lit ka si aneh-aneh. Ya, teman kami lit gelarna Jam Tunaik Sipahutar. Sepintas Jam Tunaik, ya, istilah mungkin labo siangkai kal e, tapi ertina dahndu jam 2 malam, ma bage Jam Tunaik. Mungkin ia lahir i je, maka ban orang tuana gelarna e me Jam Tunaik, jam 2 malam. Enda pe kari banci kang bage, apalagi ka sidah ka e me kap uga kerna pendilo-pendilo absen bai corona, ya. Lit istilah misalna sidah kita kerna gelarna banci kari Covida, banci ka kari katakenlah lockdown. Bicara lockdown Ginting, banci saja kari bage, gelah. Ya, mungkin ras seterusna, ya, istilah-istilah lit ka enda sidah kita i bas paksa si genduari enda, ya, karantinawati ras si debanna banci ibanna gelarna ras seterusna bagelah. Tapi nca enggo idah kami, ya, labo kepeken lit sada pe bagelah bai corona. Tapi sidah kami gelarna lit Helen, lit Rafael, lit Clara. Ya, ertina pe Helen, cahaya, terang, obor. Rafael, ertina Allah yang menyembuhkan. Sada bentuk doa, ya, bagaimana, ya, supaya Tuhan yang menyembuhkan anak enda, ya, jadi penyembuh. Clara, ya, Clarus, enda istilah rusur si pake untuk santa, orang kudus, penolong. Gelah anak-anakta enda pe pagi jadi penolong. Ya. Kerina enda gelar-gelar, lit tentu harapenta. Tapi si paling penting iakap kami e me kap, bagi nina Kisah Para Rasul 4 ayat 12, bahwa hanya ada satu nama yang di dalamnya kita memperoleh keselamatan, itulah nama Yesus. Inilah yang menjadi sangat penting bagi kita, bagi anak-anak kita. Ya, mereka sudah mengenal nama Yesus. Seperti ada seorang kebanggaan dokter yang katanya terkenal menemukan obat. Dia kaya, dia luar biasa. Tetapi ketika diwawancarai, apa katanya kepada wartawan itu? "Apakah yang paling membahagiakan bagi Anda?" Dokter itu tidak mengatakan, "Saya kaya, saya terkenal." Tapi dia mengatakan, "Saya sangat bahagia karena saya sudah mengenal nama Yesus." Jadi enda me kuakap si penting. Meriah malem atenta, anak-anakta enda, kerinana enggo itandaina, e me kap Tuhan Yesus selaku Tuhan ras Juru Selamatna. Selanjutna, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kai nge enda pesan Kata Dibata man banta arah Bilangen 11, si enggo ras-ras ndai kita ngogesa. Kitab Bilangen enda ndai sioge kita sada merupakan cerita panjang perjalanan bangsa Israel setelah eksodus dari Mesir. Perjalanan bangsa Israel ini merupakan gambaran daripada kerohanian atau perjalanan kita sebagai orang-orang yang percaya. Mulai dari Mesir, padang gurun, sampai tujuan kita adalah ke tanah Kanaan. Lewat perjalanan itu Tuhan mau membentuk, mendidik, mengajar, membina umat-Nya agar mereka setia dan taat terus kepada Tuhan, dan akhirnya mereka menjadi orang yang militan. Gambaran Mesir itu merupakan sebenarnya simbol daripada kita, manusia yang sudah menderita oleh karena dosa, ditindas. Dan dari sanalah Tuhan membebaskannya. Itulah artinya bahwa hari ini juga kita dibebaskan oleh pengampunan Yesus dari segala dosa, sehingga kita memperoleh keselamatan, keluar dari kegelapan kematian. Dan padang gurun itu juga merupakan gambaran juga bagi kita, yang mana kita boleh belajar bahwa setelah keluar dari Mesir, bangsa Israel tidak langsung menuju tanah Kanaan. Menurut catatan, sebenarnya mereka boleh sebenarnya berjalan mungkin sekitar, katakanlah itu 9 hari, ya, atau naik mobil, ya, 11 sampai 12 jam dari Mesir ke Israel. Tetapi mereka harus menjalaninya sampai 40 tahun dan memutar-mutar menghadapi padang gurun. Dan di sanalah tempat atau proses pembentukan umat Tuhan. Sebab tanah yang akan mereka hadapi itu bukanlah tanah yang kosong. Ada musuh-musuh yang harus dikalahkan, yang, ya, diperangi. Karena itu mereka harus kuat menghadapinya. Jadi selama dalam perjalanan banyak hal yang dilewati oleh umat-Nya. Ada bahaya, ada panas, cuaca ekstrim. Dari panas siang dan malam itu sangat dingin, kekurangan air, kekurangan makanan. Dan kita tahu di padang gurun itu tidak ada restoran, tapi Tuhan menyediakan makanan yang cukup bagi umat-Nya lewat manna. Dan ada juga pemeliharaan Tuhan yang menuntun mereka lewat tiang embun dan tiang api. Semuanya ini adalah bukti kasih dan pemeliharaan Tuhan. Dalam teks kita dikatakan, bagaimana Allah mengirimkan burung puyuh lewat angin bertiup atau migrasi. Burung-burung itu dikatakan ada di sekitar perkemahan mereka, jauhnya sehari perjalanan. Jadi di mana-mana burung semuanya, dan tingginya juga tidak jauh. Mereka hanya tinggal menangkapi saja, ya, burung puyuh atau bahasa Karo dikatakan leto. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, Tuhan sudah mengatakan bahwa, "Aku akan memberikan mereka makanan, daging yang cukup untuk sehari, bahkan seminggu, bahkan sebulan." Dan itu kita boleh baca di ayatnya yang ke-19. Yang artinya bahwa Tuhan ingin agar mereka itu mengimani apa yang dikatakan oleh Tuhan tentang pemeliharaannya. Bandingkan juga kalau kita mengenal dalam doa Bapa Kami, di mana kita diajarkan supaya kita ini tidak egois, supaya kita ini percaya akan pemeliharaan Tuhan hari lepas hari. Karena itu doa kita juga, "Berikanlah makanan kepada kami secukupnya pada hari ini." Kita percaya akan pemeliharaan Tuhan hari lepas hari. Ya, kita tidak disuruh untuk meminta untuk kebutuhan kita 7 hari atau tujuh keturunan. Ya, bisa aja Tuhan beri kepada kita, tetapi nanti kalau Tuhan memberi kepada kita, bisa aja nanti kita tidak lagi mempercayai Tuhan, tidak lagi mengharapkannya, memerlukannya. Jadi, yang Tuhan inginkan dan kehendaki dari umat-Nya adalah ketaatan, penyerahan, kejujuran, dan tidak serakah. Tetapi apa yang terjadi, saudara-saudara? Mari kita melihat dari sikap umat Israel. Mereka justru dikatakan tadi di sini, mereka tak percaya. Bahkan di tengah-tengah kelimpahan itu, mereka justru kuatir sehingga mereka mengumpulkan lebih. Bahkan mereka menjadi rakus. Dikatakan tadi mereka mengumpulkan sepanjang hari, sepanjang malam, bahkan hari esoknya juga mereka terus menangkapi burung-burung puyuh itu tadi. Saudara-saudara, itulah yang mau diingatkan di sini, bahwa Tuhan tidak menghendaki sikap-sikap bangsa Israel. Sebab dengan sikap itu, itu menunjukkan bahwa mereka itu tidak taat kepada apa yang difirmankan oleh Tuhan. Menunjukkan ketidakpercayaannya akan pemeliharaan Tuhan. Padahal Tuhan sudah katakan, "Ambil secukupnya, seperlunya." Tapi mereka egois, rakus sampai berlebihan. Bahkan dikatakan tadi di sini mengambil burung puyuh itu sampai dikatakan tadi di sini ada yang seorang itu mengumpulkan sampai 10 komer. Yang artinya itu bukan hanya ratusan kilo, tapi itu sampai berton-ton. Ya, bahkan dikatakan mereka sampai mengeringkannya. Ya. Seperti ikan asap. Dan ini sesuatu sikap yang berbeda. Kenapa? Kalau dulu orang tua kita di kampung itu, kalau ada daging, paling itu dibuat, disusun itu dalam yang namanya temper. Ya, di sanalah dikeringkan, lalu diambil satu-satu untuk dimakan. Dan mereka itu bersyukur dan mengucap syukur kepada Tuhan atas daging itu. Bangsa Israel tidak demikian, sehingga mereka makan terus. Dan itulah sebabnya makanya Tuhan marah kepada mereka, karena mereka itu hanya kerjanya mengumpulkan, mengambil, dan makan, seterusnya, dan makan. Itu berarti mereka tidak lagi sempat mengucap syukur, berdoa, memuji Tuhan. Sehingga inilah pada akhirnya Tuhan menghukum mereka. Dikatakan tadi di sini, mereka itu kena tulah atau mendapatkan penyakit. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, tidak salah, ya, tidak salah makan daging, ya. Tetapi yang salah di sini adalah sikap mereka yang tamak, yang rakus. Inilah yang Tuhan tidak inginkan, ya. Sikap mereka yang bersungut-sungut, merasa bosan, ya, mengeluh, ya. Membanding-bandingkan bagaimana kehidupan mereka, ya, dengan mengatakan, "Ah, kalau begini lebih baik saja kita ke Mesir aja. Kalau di sana dulu ada makanan, ya, kenapa kita makan yang ini-ini aja terus?" Bersungut-sungut bukan karena tidak ada, ada. Tetapi inilah sifat manusia. Tidak ada rasa syukur. Padahal Tuhan sudah memberikan mereka manna, makanan yang dari surga secara gratis. Saudara-saudara, ini boleh aja terjadi, ya. Sama juga seperti anak-anak kita, apalagi yang sekarang, maunya makanan yang enak-enak saja, fast food, ya. Enak terus, ya. Kalau ada makanan yang dimasak ibunya, ah, bosan. Ya, maka mbenceng. Melala kang anak-anak mbenceng, tidak mau makan. Ya. Ada pernah itu seorang anak remaja, ya, diberikan mamaknya dia makanan, dia tidak mau, tidak enak, pergi. Ya, sampai dia akhirnya jauh dari rumah dan rasa lapar katanya itu, sehingga ada tukang sate yang kasihan, dia lihat, "Nak, sini." Lalu sangkin kasihannya dia kasih sate itu. Dia lahap, dia makan. Lalu dia bilang, "Terima kasih, Pak." Tapi tukang sate itu mengatakan, "Nak, bukan sama saya. Saya masih ini, sedikit saya beri. Anda sudah mengatakan terima kasih, tetapi ibumu yang sudah memelihara kamu bertahun-tahun, bahkan berpuluh tahun, kepada dia kamu mengucap syukur, mengatakan bujur." Dan itu, ya, menggugah anak itu bahwa dia sadar bahwa rupanya ibunya itu sudah memeliharakan kehidupannya. Saudara-saudara, apa yang mau dikatakan di sini? Ya, sekali lagi, Tuhan tidak melarang mereka memakan daging. Silakan, ya. Tetapi sekali lagi, yang tidak dihendaki adalah sikap rakus. Ya, sama seperti dalam orang Karo ada gat-gat pasu lenggam nah ndai. Ya. Terus panganina, la peltep-peltep, la peltep-peltep. Panganina seh besur kapndu. Dungna banci kapndu la kolesterolen, naik tensi ras si debanna. Hati-hati kita. Minggu Kesehatan ini kita diingatkan, ya. Penelitian juga membuktikan bahwa dampak daripada makan daging dari rubia-rubia atau binatang-binatang itu katanya banyak juga di sana yang mendatangkan penyakit kanker dan lain sebagainya bagi kita manusia, ya. Makanya sekarang ini katanya banyak orang bukan mati karena tidak makan, tetapi banyak sekarang ini adalah manusia mati karena makanan. Karena itulah, ya, kita diajak tadi untuk Minggu Kesehatan ini menjaga kesehatan kita, ya, supaya kita berolahraga, makan dengan tertib, dengan terukur dan teratur, terutama dalam rangka pengendalian diri kita. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, Minggu Kesehatan ini kita diingatkan sekali lagi betapa pentingnya soal makanan ini. Ya, tadi New Start saya katakan, nutrition, exercise, water, ya, sun, temperance, air, ya, rest, dan trust. Semuanya ini menopang, ya, tubuh kita ini untuk kita menjadi sehat. Ya. Tuhan ingin mendidik umatnya, agar umatnya itu senantiasa ada rasa syukur, agar hidup tertib, taat, disiplin. Ya, ini juga penting. Dalam doa Bapa Kami, ada di sana diungkapkan, ada kata "kami". Kami itu ada sebenarnya pesannya. Kenapa? Supaya kita mengingat orang yang lain. Kadang kita makan, ya, beras atau nasi itu, sebutir nasi atau tiga butir nasi. Bayangkan, ada kita tiga orang makan, berarti menjadi berapa butir. Lalu dari satu hari itu kita tiga kali makan. Bayangkan lagi berapa satu bulan, berapa penduduk Indonesia, puluhan juta, ya, bahkan ratusan juta. Kalikan itu 10 butir saja, mungkin sudah juga sampai beberapa ratus kilo atau ton. Ya, itulah yang diajarkan kita, supaya kita mengingat semuanya itu. Proses pengadaan daripada, ya, menjadi beras atau menjadi nasi itu oleh petani. Dan ada orang yang membutuhkan di sana yang tidak makan. Inilah diajarkan juga. Makanya kita dalam katekisasi juga belajar tentang doa Bapa Kami. Jadi ada anak-anak Tuhan yang lain. Jangan kita egois. Ya, ini yang diingatkan kepada kita. Jadi, jangan kita menjadi rakus, ya. Terlebih, ya, pada hari ini kita diingatkan, anak-anak kami semuanya, ya, meminjam istilah katekisasi dalam orang Hindu, ya, seorang itu ngawan atau sudah menjadi dewasa, itu katanya itu salah satu upacaranya, simbolnya itu kan giginya ini dikikir, ya. Gigi ini kan simbol lambang daripada keserakahan, buas, ya, marah, keangkaramurkaan, ya, ngatah, bagem kira-kira. Jadi semua gigi yang tidak rata itu diratakan, dikikir, ya, dipangkas semuanya. Jadi itu artinya juga, ya, mengingatkan kita, ya, bahwa semuanya itu tadi, sifat-sifat kerakusan itu semuanya harus dibuang. Itulah kalau dikatakan orang yang sudah menjadi dewasa. Demikian juga anak-anak kita yang dibaptiskan, ya, iperidiken dengan air. Air itu adalah simbol, ya, untuk, ya, supaya kita ini menjadi lahir baru, bersih. Dosa-dosa e itindes, ya, anak-anak nari, kitik-kitikna nari, ibunuh kerinana, itindes kerina, imateken kerinana. Tentu kai erbahanca? Erkiteken Kesah Si Badia enggo lit i bas kita, em si menginsapken kita nandangi dosa ras pelanggaran-pelanggaranta. Jadi, sifat-sifat enda ndai me kerinana erlajar kita arah pengalaman bangsa Israel enda. Ya, sidah ndai jenda, uga ndai sidah kita menimbun, ya, berkat-berkat ndai. Seharusna e me adi lit berkat Tuhan e, masa kelimpahan e berbagi, tapi sidah pelit i jenda. Ya, kurang lala akapna. Kuakap karakter biak enda, enda pe lit, ya, terutama bas kita pe selaku kalak Karo. Kita enda pe salah sada si megegeh kal mpepulung, ndarami, encari, la bias-bias, kurang terus. Ya, bagi cerita Leo Tolstoy. Ya, i bas ceritana kerna sekalak e me kap si atena nukur taneh ku tuan taneh. "Tuan, apakah saya boleh membeli tanahmu?" "Oh, silakan. Seberapa yang engkau dapat jalani, itu nanti bisa kamu beli. Silakan." Ya, rasa bangganya untuk memiliki tanah, baru anak itu tadi, wah, dengan bersyukur dia berlari, karena seberapa yang kau lalui itu nanti boleh untukmu, 1 hektar, 2 hektar. Sudah jam 11, jam 12, karena katanya sampai sore engkau nanti boleh kembali laporkan berapa yang kau dapat. Akhirnya sudah jam 2, jam 3, wah, sudah banyak, berapa hektar, berpuluh-puluh. Sampai akhirnya dia pulang menemui tuan tanah itu. Sampai dia mengatakan, "Sudah kamu dapatkan, sudah. Berapa yang kamu dapatkan?" "Oh, udah 50 hektar," dan pokoknya dia itu semangat sekali mengatakannya, "Wah, saya punya tanah yang luas. Tahun depan naik lagi harga tanah. Wah, saya ini nanti menjadi kaya," dan lain sebagainya. "Segini luasnya, Tuan." Rupanya dengan setelah dia mengatakan itu, langsung dia lemas, langsung dia pingsan. Ya, dan akhirnya katanya itu, bapak itu tadi meninggal di tempat itu. Pada akhirnya apa yang dia dapatkan hanya tanah. Dapat juga tanah, tapi 2 kali 1. Itulah tempat penguburannya. 2 meter bagesna, 1 meter belangna, i jem ia ikuburken. Bage maun-maun la sigejap bas kegeluhen enda. La sieteh muas bas jamna enggo man, la kita man, kurang lalap. Enda ndai pe isingetken i jenda. Pada akhirnya kita melihat bagaimana Tuhan menghukum bangsa Israel di sini. Dikatakan tadi dalam ayatnya yang terakhir tadi, bahwa Tuhan menghukum mereka sehingga mereka dikuburkan di Kibrot Taawa, yang artinya kuburan tempat orang yang mati rakus. Tempat orang yang mati rakus. Ya, jadi isingetken i jenda lit kuburen, e me kap ingan kalak si mate rangap. I bas nisan e lit i je gelarna. Kuakap enda jadi persinget kal man banta i bas paksa si genduari enda. Ya, sebab i bas sada paksa si tadingken kegeluhen e, kita akan meninggalkan dunia ini. Dan yang akan dikenang adalah nama kita, di nisan kita. Apa nanti yang tertulis? Ada nama-nama, ya. Kalau kita pergi ke Alpha Omega, ke Yapos, ada di sana nama bahwa yang memberikan sumbangan itu adalah nama-nama orang donatur, ya, yang, ya, merasakan berkat Tuhan. Namanya itu akan dikenang, ya, seterusnya, dan itu akan hidup terus-menerus, diingat, ya. Kita juga apa nanti yang diingat? Nama, hari ini juga diberikan nama, supaya nanti diingat orang dari nama kita itu, apa yang baik. Ya, dulu ada cerita tentang bebek Tetmon. Ya, bebek Tetmon itu adalah seorang anak yang punya bebek, ya, dan bebek itu pada akhirnya itu meninggal dan dibuat di nisannya, "Di sinilah dikuburkan bebek yang baik, bebek Tetmon." Kenapa? Karena selama hidupnya, rupanya Tetmon ini yang punya bebek ini menyerahkan telur-telur bebek itu dalam rangka untuk mendukung pekabaran Injil. Saya tidak punya apa-apa, tapi melalui telur bebek ini saya bisa mendukung pekabaran Injil. Ya, karena itu dikatakan di sana meninggal bebeknya itu dia kuburkan, dibuatnya nisannya. Di sinilah tempat dikuburkan bebek yang berjasa untuk menolong, membantu pekabaran Injil. Nama itu dikenang, diingat. Jadi sekali lagi, apa yang diingat dari kita ini penting. Dan yang terakhir, akhirnya perjalanan bangsa Israel itu lalu diteruskan, bergeraklah mereka, berangkatlah mereka. Ya, kata ini perlu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Bagaimana anak-anak kita juga sudah selesai dingawankan, maka kita akan melepaskan mereka. Mereka akan berangkat meneruskan perjalanan iman mereka yang mungkin masih panjang dan jauh. Dan iman itulah yang menjadi kekuatan bagi mereka. Inilah menjadi gegeh man bandu i bas nerusi kegeluhenndu. Tetaplah setia. Em si perluken si tuhuna i jenda, setia terus ngikutken Tuhan Yesus. Saya menutup dengan suatu cerita atau kisah di ini cerita di Amerika. Katanya itu ada misionaris yang ditangkap kira-kira 10 orang. Ya, lalu dihukum, ditaruh ke es yang paling dingin sekali. Pada waktu dihukum itu, seorang dari misionaris itu menjerit dan meminta, menyerah, "Saya keluar, ngapain saya ngikutkan Yesus kalau menderita seperti ini?" Tapi tiba-tiba ada prajurit justru masuk ke kolam es yang dingin itu. Prajurit yang lain, "Eh, kenapa kamu mau ikut Yesus? Kenapa kamu masuk?" Lalu dia mengatakan, yang pertama katanya, "Saya salut dengan iman-iman mereka yang setia mau menderita mengikutkan Yesus." Yang kedua dikatakan, "Ketika mereka menderita, saya melihat dari langit ada semacam satu mahkota yang turun. Dan itu semakin dekat, semakin dekat. Dan saya heran, ketika tadi mahkota itu semakin dekat, seseorang itu menyerah dan mengatakan, 'Keluar.' Tetapi saya melihat itu, lalu saya masuk ke dalam." Dan inilah yang mau dikatakan kepada kita juga. Mahkota itu sudah semakin dekat, ya, akan gambar sebagai kemenangan. Setialah kita, jangan menyerah kita, ya, supaya Tuhan bangga kepada kita sebagai anak-anak-Nya. Tetaplah berjuang dalam iman, dalam pengharapan, dan juga dalam kasih kita yang sudah kita dapatkan dari gereja kita. Terpuji nama Tuhan. Haleluya. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu. Kam si masu-masu, si nempurnaken, gelah arah kata Dibata si enggo ialoken kami, jadi pergegeh man kami kerina anak-anakNdu, i bas nerusi kegeluhen kami. Gelah kami pe banci seh, e me kap ku taneh Kanaan, e me kap Surga si enggo sikapkenNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami nembah mungkuk ku adap-adapNdu. Amin. Mari ras kita kernana tedis. Marilah ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul kerinana. Seh paksana maka silakoken me lakon peridin si badia man anak kekelengenta, e maka man bandu orang tua si naruhken anak ni kekelengenta, mari reh kam ku lebe enda. Arah peridin enda, Tuhan mereken KesahNa si Badia man anakta, guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ngasup mpermuliaken Tuhan, janah kenca lit pengangkanna, iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e, maka kam orang tua rutang ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Sada. Tek nge kam man Dibata si sada Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia? Peduaken, tek nge kam maka man anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Yesus Kristus? Peteluken, erpadan kam alu penampat Dibata ngepkep anakndu, alu tutus ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." E maka mari reh kam ku lebe enda. Topang, topang. Ya, agak. Oh, enggak. Ya. O Clara Afira Edelin Manik. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Banci kam. O Helena Amoreza beru Ginting, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Selamat kam. O Rafael Aiden Sinuraya, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Selamat kam. Seh kam enda paksana radu ras kita e me ngaloken sinaturangta si reh i bas gereja si darat nari. E maka mari reh kam ku lebe enda. Dage, o senina ras turang, kerina i bas Tuhan Yesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata si sehken man bandu, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si guda-guda nari, si so keliamen. Tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Sada. Tek kam man Dibata si sada, Bapa, janah AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Peduaken. Tek nge kam, rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam mi teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah maka arah Ia ngenca dalan ku kegeluhen si rasa lalap. Peteluken, erpadan kam, maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari megiken ras ngikutken Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru. Peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda, sebab i bas gereja GBKP enda kita ngawan, gelah erbelangna ras reh ulina kerajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Si Joni Arson Purba. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhanta Yesus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Seh kam enda paksana radu ras kita naksiken anak ni kekelengenta i bas wari si sendah enda ngakuken kinitekenna. Mari radu ras kita ngikutisa. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanNa, e me, gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Tedis kam kerina. Sada. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Dua. Tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalan ku kegeluhen si rasa lalap? Peteluken. Erpadan kam, maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus mbegiken ras ngikutken Kata Dibata. Peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sebab i bas GBKP enda kita ngawan, gelah erbelangna ras reh ulina Kerajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage, o senina turang i bas Tuhan Yesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si soh keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken nggeluh i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, kundul arah Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari reh kam ku lebe enda. Si Bianca Noela Femi Ulina Surbakti. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Brena Aurelia Tarigan. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Cecilia Hanna Miraninta. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Kundul kam. Ya. Si Kriswia Dwi Rani Pinem. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus, i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Kundul kam. Si Enji Jevania. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhanta Jesus Kristus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Kesia Mori Beru Sitepu. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhanta Jesus Kristus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Riko Immanuel Ginting. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhanta Jesus Kristus, i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Pedro Fernando Purba. Ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhanta Jesus Kristus i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Kuntul kam. Meriah ukurta erkiteken enggo banci erdalan kerina lakon i tengah-tengah gerejanta, e maka radu ras dage kita kerina ertoto. Ertoto kita. O Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenndu, o Bapa, i ja enggo banci erdalan kerina alu mehuli. Subuk e, e me kap i bas ndai orang tua naruhken anak ni kekelengenna, bage pe anak-anakndu si nguda si ngakuken kinitekenna, ras pe anakndu si reh i bas gereja si deban nari. Bujur melala ikataken kami bas keleng atendu, amin gia i tengah-tengah suasana pandemi Covid-19 enda, banci lakoken kami sakramen enda. Toto kami gelah Kam pebadiaken kerina anak-anak enda, anak-anak si kitik denga, pakekenndu nande bapana, radu ras keluarga, guna ngadep-ngadepsa ngarak-ngaraksa, terlebih i bas pertumbuhen daging kulana, bage pe e me kap i bas kinitekenna. Segelah ia pepagi ka i bas waktuna ngasup ka ngakuken kinitekenna i tengah-tengah ni gerejandu. Pebadiaken Kam anak ni kekelengenndu enda, Kam Tuhan dage memeliharaken ia, pedauh mara bahaya kuasa si lat ras si jahat, maka malem atena erdibataken Kam. Man anak-anakndu si nguda pe, Tuhan, endesken kami ku Kam, gelah i bas kiningudanna jaga kawalindu ia, bahanlah kiniteken e jadi ampang-ampang man bana, guna banci jadi senjata ras gelemen cikepen i bas ia Tuhan, lako banci nerusi kegeluhenna i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda, seh maka kerina pagi ia ngasup naksiken Kam, dingen pe tetap setia ngikutken Tuhan Yesus selaku Tuhan ras Juru Selamatna si nggeluh. Pe anakndu si enggo aloken i bas gerejandu, gelah ia pe bergabung, meriah ka ukurna, lako banci jadi ngawan ni perpulungenndu i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. Terpuji Kam sebab reh kami man bandu, pertoton enda isehken kami i bas gelar Anakndu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata, sekaligus pe i bas kita enggo meriah ukur nandangi anak ni kekelengenta ndai si enggo ngaloken tanda peridin, ras pe si enggo ialoken i tengah-tengah gerejanta, bage pe man anak-anakta si enggo ndai ngakuken kinitekenna i tengah-tengah gerejanta. Kata Dibata kerna persembahen, Dibata enggo njagai kegeluhenndu dingen mereken kepentaren man banta, gelah ngasup kita njagai geluhta. E maka genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man baNa. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, radu ras kita kerina rende, Kitab Ende-endenta nomor 272, ayatna si pemena ras si peteluken, ibabai organ ras song leader. Mari radu ras kita kerinana ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Bapa kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. Meriah ukur kami gejapken kami pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. E maka sada bagin i bas pemereNdu e enggo ka iendesken kami man baNdu. Aloken dage, o Bapa, persembahen enda. Terlebih Kam ka si ersemulih man kerina anak-anakNdu, e me si enggo mereken persembahen enda, alu masu-masu usaha pendahin pencarinna sekalak-sekalak, maka malem pe atena erdibataken Kam. Jenari, o Dibata Bapa kami si ni Surga, ipenangkih kami pe syafaat kami man baNdu. Toto kami nandangi gerejaNdu si enggo ipantekiNdu, baik e me kap gereja GBKP Bogor ras Bogor Barat. Pasu-pasu Tuhan gerejaNdu enda, e me sebagai nande man kami si mpersadaken kami, ingan kami sikeleng-kelengen siajar-ajaren i taneh kuta peranton enda. Kam pe masu-masu pelayanen subuk i bas tingkat e me kap runggun perpulungen kami, bage pe seh ku bas perpulungen jabu-jabu, bage pe i bas kerina pelayanan lembaga, gelah banci kerinana erdalan alu mehuli. Alu makeken kami pandita, bage pe pertua diaken emeritus, bage pe pengurus lembaga ras sektor pe kerinana, saling bergandengen tan kami, lako banci memajuken gereja si kelengi kami enda. Bujur pe enggo banci erdalan alu mehuli pembangunen proses renovasi gereja kami. Enda pe tek kami erkiteken perkuah ateNdu. Pasu-pasuNdu gerejaNdu enda, gelah tuhu-tuhu jadi berkat si mpersadaken kami, dingen arah e pe ertambah-tambah kiniteken pengarapen ras keleng ate kami. Bapa si ni Surga, toto pe kami man baNdu kecibal kami sada ras si debanna. Tangkas nge enda mataNdu natap ngidah. Lit kami si kote, lit kami si sakit, melala pergumulen perbeben kami, bahkan mungkin jadi pe seh naktak iluh kami, terlebih i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Mari reh Kam, Bapa, aloiNdu kerina erpingko-pingko, e me anak-anakndu enda. I bas ia e me erpengendes man bandu, i bas pusuh ukur si mbagesna nari pe, o Bapa, Kam si ngaloisa kerinana, berekenndu serpang pulah, berekenndu jalan keluar, gelah ia jadi anak-anak Tuhan si erkemenangen. Si sakit Kam si njamahsa, organ-organ tubuhna pulihkenndu, obat tambar pasundu, gelah kerina pe tindaken si lakoken arah e jadi saluren berkat, lako mereken kemalemen kesehaten man kerina anak-anakndu, subuk si rawat i rumah sakit, ntah pe i rumah. Bage pe ertoto kami man bandu, o Bapa, gelah Kam pe kerinana si mereken gegeh ras kengasupen man keluarga, guna ngadap-ngadap kerina keluarga kami, si kote ntah pe si sakit. Si erceda ate pe, Bapa, endesken kami ku Kam, Kam si ngapuli, Kam si mereken pergegeh man bana, maka ia pe paguh megegeh i bas nerusi kegeluhen, amin gia enggo leben itadingken keluarga kekelengen. Pake kami perpulungenndu guna mereken pengapul pergegeh man kerina keluarga kekelengen kami enda. Jenari pe, o Bapa, ertoto kami man bandu, i bas kerina rencana-rencana perdalanen kegeluhen kami bas wari-wari si reh enda, ku ja gia perdalanen kami mejuah-juah, sehat-sehat kami taruhkenndu, terlebih peliharaken kami, cukupken kebutuhen kami i tengah-tengah jabu keluarga kami, janah si patut iakapndu ialoken kami, Kam Tuhan si mberekenca. Bangsa ras negara kami enda pe endesken kami, i tengah masa pandemi COVID-19 enda, pasu-pasundu pemerintah kami, i bas kerina kebijaken memutus penyebaran mata rante COVID-19 enda, si terpapar pe endesken kami ku Kam, jamah Tuhan ia, gelah alu bage gejapkenna jamahen Tuhan, pemulihen si rehna i bas Kam nari, bereken tetap semangat, pengarapen, gegeh man bana, maka arah e pe mereken tambar guna pemulihen man daging kulana. Toto pe kami pedauh mara bahaya kuasa silat si jahat nandangi kerina anak-anakndu enda. Totoken kami pe para medis, perawat, kerina tenaga sukarelawan, Kam si ngampang-ngampangi, memeliharaken ia, jaga kawalindu ia, Tuhan, gelah kerina pe ia terkepkep, terlindungi, terjaga erkiteken Tuhan si erkuasa. Bapa si ni Surga, kerina persembahen-persembahen tan-tan anakndu, pengataken bujur riah ukur kami pe kerinana, endesken kami ku Kam, ersemulih Kam, subuk i bas Bogor, bage pe Bogor Barat, bage pe kerina Tuhan, anak-anakndu si enggo mereken persembahen dalam rangka e me kap peridin ngawan ras aloken enda, enda pe kerina endesken kami ku Kam, janah pakeken enda lako banci pebelangken kinirajanndu i tengah-tengah doni enda. Bujur melala man kerina anak-anakndu si ngguat bagin, dukungen organis song leader, bage pe proses perekamen ras pengediten, i bas kerina talenta si lit i bas ia, ersemulih Kam man bana, mejuah-juah sehat-sehat ia, erkiteken Kam, Tuhan, masu-masu kegeluhenna. Terpuji dage Kam, Bapa, enda me toto sembah kami, iendesken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Marilah sidengkehken persembahen lagu pujin man Tuhan i bas PJJ Sektor Ciluar nari. Perpulungen, mari ras kita kena tedis. Guna nutup kebaktinta, mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 451 ayat 1 ras si peteluken. Mari radu ras dage kita kerina mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, meherga kap kam i adep-adepen Dibata. Jadilah kam saksi kegeluhen si mehuli, alu njagai kegeluhenndu. Janah guna gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapa nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia me njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Bujur. Shalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ate Tuhan, enggo banci kita ngelakoken kebaktinta i bas Minggu si badia enda dem i bas kejuah-juahen. Perpulungen si mehamat, ndai enggo kita nyaksiken ras-ras i ja orang tuanta enggo naruhken anakna guna ngaloken peridin, bage pe kekelengenta enggo aloken janah anak-anakta enggo ngawanken. Melala sikataken bujur man Tuhan, i bas situasi si bagenda kerina agenda-agenda gerejanta pe tetap banci erdalan alu mehuli. I bas gelar Runggun Bogor, kami ngucapken selamat man bandu kerina orang tua si enggo naruhken anakna, bage pe man bandu anak-anak kami si enggo aloken bage pe si ngawanken, ikataken kami selamat man bandu. Kam adalah tunas-tunas gereja. Kam adalah harapan gereja. Marilah maka banci pe kam jadi berguna bagi gereja, bangsa, ras negaranta. Sekali nari ikataken kami selamat man bandu orang tua, bage pe anak-anak kami kerina. Syalom, mejuah-juah, sehat kita kerina. Bujur.